Rimchaksotaia angni gitalgipa video-ona na·simang sakantikon. Da·al angni talatanirangde uasan ong·aigen mainamo mija batanggimin salo Miss Kameko maini gimin dokahachim, maini a·selo video viral ong·ahachim uamangko da·o joljol bini gumigipa talataniko dakanggen. Da·o na·simang joljol video-ko chakchikija niangpabo. Sakantikon. Na·simangna Miss Kameni ong·anggimin obostani gimin adita talataniko dakanggen. Na·simang video-ko skip ka·gija bon·e niangode ma·sie ra·na gita man·gen. Ia video-ko tariatna skang anga Miss Kameo namen talie sing·e ra·chengaha. Talie sing·e ra·ani ja·manosa na·simangna ia video-ko tariatenga. Miss Kameni aganani gita Miss Kameni ripengara bini birthday-ko manina gita ba bini birthday-ko cha·na gita bini nokona re·baahana. Bini nokona re·bae birthday maniemingna andi changgittamna kingking bini nokon cha·aha, ringaha, tuaha, apsan roramahamo. Apsan roramani ja·manode, anti gittamni ja·mano bia Miss Kameo sing·eba bina aganemingna noktangchina re·angaha ine agana. Uni ja·mano bia songtangchina joljol re·anggija Tura town-on sakgipin ripengrang baksa roahana, roaha dongaha. Uni ja·mano Miss Kamede kobor man·ahamo, Tura town-on rokuenga bide ingipako kobor man·emingna bichian sing·atana phone ka·emingna, na·a songchi re·angkujama, manderang agania nang·ko, Tura town-on nang·ko nikkuengana, inemingna aganatahana. Uno aganaton Sandia minggipara jechakahana. Songoanba songona re·bajokba, songon anga sokahaba, inemingna aganatana. Indiba bide Tura town-on dongkuahana. Uni ja·mano biko exactly Tura town-on dongengkua ine ma·simingna Miss Kameni risk-on bia songchini ong·kate bini bimungon bia re·baahana, bini nokonani bimung mingean. Aro social media-o bimung baksa roako dongako apsan blog-rango upload ka·ahamo. Uni ja·mano bia Miss Kameni nokoni ong·katangani bia joljol noktangchina re·angja. Uni gimin Miss Kameni risk-ba donga. Maiba ong·na nangang ong·ode, Miss Kameming anisa Sandiakode ma·sia. Aro bang·a manderangan bikode Miss Kameming anisa ma·sia Sandiako. Uni gimin risk dongani gimin ja·man jawalo maiba ong·na nanga ong·ode, angna namjawa ingipao bide Sandiachi sing·atoba bia an·tangba jechaka, nokonjok songonjok inemingna, indiba roramakode unon nikengana. Uni gimin bide bini Facebook page-o janapatana. Ia me·chikara ang noko rona re·baemingna, noktangchina re·angkujana. Noktangchi sokanggija maiba ong·na nanga ong·ode, bini ma·gipa pagipa mahari ma·drangde angkosa ja·mano botna man·ginok, ba angnasa namjawajok, inemingna biara post ka·ana photo baksa. Sandia baksa roramgipa bini ripengskani photo-koba bini post ka·gipao man·chapaha ine agana, Sandiani ripengsa. Ia post-ko nikenbani re·baemingna bini nokon, Miss Kameni nokon, biko dokaha, satahamo. Bini ma·drang donga, bini mahari donga, bini ma·gipa pagipa donga, uarangkoba man soman pi·aha. Aro bisong Miss Kameko dokmangmangeba donaijaha, dokmangmange donaigenchim ong·ode nambatachim. Maina ja·man jawaloba meli nangrime dongpilna gita altubatachimo. Indiba bisong dokmangmange donaijaha. Iako video shoot ka·emingna doka satako manderangna viral ka·aha, manderang nik·sotokaha, man soman pi·aha. Iara da·o an·chingni niam dongimin gita skatang doka satako upload ka·na man·jaha, maiba dakarangko upload ka·na man·jaha, niamrangko donaha ine an·ching ma·sina gita man·a. Da·o Human Right and Anti-Corruption Youth Power of India ia niamko bisong pi·a ga·aka. Indakemingna da·ode na·simang Miss Kameni ong·anggimin obostani gimin ma·sienggenok inemingna anga ka·donga. Ia kattako manderang ma·sikujaengnaba donga. Bia Miss Kame an·tangba da·o exam ong·ani bidingo video-rangko tarina somoiko man·kujaengamo. Uni gimin bia da·o angni agangipa kattako manderangba talie ma·sichina, maidake ong·bachenga obosta uko ma·sichina gita ia video-ko share ka·pachina na·simangna mol·molatenga. Da·ode Miss Kame biko dokmangmange donjani gimin, video-ba manderangna viral ka·ani gimin, biko dokako mesokatani gimin, Miss Kame an·tangba aro uni pagipa ma·gipamo biko dokgiparangko FIR ka·jok. Uni gimin mande skako ka·a nangani gimin skatang dokani satani ong·jamo. Dokani satani ong·ja. Doka sata baksana aro video-rangko upload ka·emingna rona nangjawa. Maina bia saksanko upload ka·a ong·jawa. Bia saksanko dokaia ong·jawa. Indiba, biniba, angniba, nang·niba ma·drang mahari dongamo. Ma·drang mahario bak nangiaigen ua kamrangde. Mahariona sokangaigen, Saksan ong·jawa, saksako doka ong·jawa, sakgnikosan doka ong·jawa. Unan ma·sichakgrike man·a ong·ode kema ka·grike, gisik sagrika ong·oba, jegrika gisia ong·oba, namgrike dongna man·ode nambata. Social media-ona sokatgija, ma·a pa ma·drangona sokatgija mo, name dongna man·a ong·ode, tom·tome mele dongna man·a ong·ode, an·ching songsaro ba a·gilsakoba nambatgipa chol ong·a.